Amin ni mga bata guys. Maaram na magpakabuhi. Ato na sa guys, nakaon pa. Adi Kuya An-an. Bye si An-an. Tumboy. Ate Ate Mi. Ate Kuya Uyong. Ate Kairi. Di Ate Kairi. Ate Katerin. Ate Kantingon. Ate Kairi. Ate Kairi. Ano man, human na ka mangaon. Apa? Apa, madam? Agay ma. Uy, God, kay mahulo sa sako. Hala, oray na, kagamay naman lang tubig natin lagi.